פיין, אונז האלט מיר דא דף ס' עמוד ב' אינמיטן די שמועס וועגן די פארשידענע ערליי מנחות, ווער עס דארף הגשה, ווער עס דארף תנופה, ווער עס דארף ביידע נישט, ווער עס דארף איינע פון זיי. איז האבן מיר געלערנט, ניין האבן מיר געלערנט אז די תורה מגלה די ענין פון הגשה, יא מ'האט נישט געלערנט וועגן תנופה, תורה מגלה די ענין פון הגשה ביי מנחת נדבה, און ווען און מ'האט געדארפט א עקסטערע גילוי פאר סוטה און א עקסטערע גילוי פאר די מנחת העומר. און ס'איז געווען א מחלוקת, האט רבי יהודה געזאגט אז והבאת קומט נישט רעדן פון א מנחת העומר, רבי שמעון האט געזאגט והבאת רעדט פון א מנחת העומר, רבי יהודה זאגט ניין, מנחת העומר לערן איך ארויס פון א צד השווה פון מנחת חובה און מנחת סוטה. זעמיר אונז דא ערגעץ אין די ערשטע ברייטע שורה מיין איך. או אינו אומר והבאת אפשר נישט. די רבי שמעון זאגסט והבאת רעדט פון די מנחת העומר אז עס דארף הגשה. די רבי יהודה'נען זאגסט אז ס'רעדט פון די מנחת סוטה. יאך זאג, או אינו אומר והבאת אלא שיחיד מתנדב ומביא מנחה אחרת חוץ מאלה שבענין. ודיני. זאגט די גמרא אז ס'קען זיין אז אפשר די סיבה וואס מ'האט דא והבאת איז מגלה צו זיין אז אז דא נאך א מין, ווייל מען רעדט דא, די נושא דא איז א מנחת נדבה פון א יחיד, איז והבאת קען זיין אז די תורה וויל מרבה זיין, אה, גוט מארגן, welcome, מ'האט יעצט אנגעהויבן די שיעור, קענסט join ען. גוטע coffee, דא נאך א שיעור פאר נאך forty five minutes, איז והבאת קומט זאגן אז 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 וואס שטייט אין די פסוק? והבאת את המנחה אשר יעשה מאלה. איז והבאת קומט מרבה זיין אז חוץ מאלה, חוץ פון חיטים וואס וואס א א יחיד קען ברענגען א נדבה, קען א יחיד ברענגען א מנחה פון שעורים אויך, ודין הוא פארוואס? ציבור מביא מנחה מן החיטים חובה, און מביא מנחה מן השעורים חובה, יא דאס איז די קרבן העומר. אף יחיד מביא מן החיטים נדבה, איז נו, איז יביא מן השעורים נדבה, תלמוד לומר אלה, אין לי אלא אלה. פיין, איז אלה קומט זאגן ניין, אז דו קענסט נישט זאגן והבאת מיינט דאס, ווייל ס'דא א לימוד אז אלה מיינט ער קען נאר ברענגען פון חיטים. גמרא אינו אומר אלה אלא לאומר הרי עלי מנחה שמביא חמשתן. ניין, זאגט די גמרא ניין, קען זיין אלה זאגט אז אויב אז אויב איינער זאגט הרי עלי מנחה דארף ער ברענגען אלע פינף מנחות נדבה וואס ס'קען זיין. יא, אלה מיינט אלע, תלמוד לומר מאלה, רצה אחת מביא, רצה חמשתן מביא. פיין. איז אויב אזוי, איז אויב אזוי, אויב איינער זאגט איך גיי ברענגען א, איך גיי ברענגען א מנחה, איז די הוה אמינא איז אז מ'דארף ברענגען אלע פינף מנחות נדבה. ווייל ס'איז דא א פסוק אלה, אלה מיינט אז ס'איז א package. גמרא ניין, מאלה מיינט אז ער קען ברענגען אפילו נאר איינע פון זיי. הא? יא, ס'קומט מאלה. so פון דעם אז ס'שטייט אלה מיינט עס אז. ניין, ס'מיינט נדבה. so די פסוק, די ברייתא איז הוה אמינא געווען אז והבאת זאל קומען זאגן אז מ'קען ברענגען א מנחת שעורים נדבה. זאגט די גמרא, ניין, אלה. יא, והבאת את המנחה אשר יעשה מאלה, איז אין די אלה שטייט אז ניין, אז מ'קען נאר ברענגן, מ'קען נאר ברענגן מן החיטה, אלה. גמרא ניין, אפשר מיינט אלה אז עפעס אנדערש, גמרא ניין, וועגן דעם שטייט מאלה. so איך לערן די אלה און איך לערן די מאלה, מ'לערנט איינס פון each. פיין. איז אויב אזוי איז די והבאת נאך vacant. זאגט די ברייתא ווייטער, רבי שמעון אומר, את המנחה לרבות שאר מנחות, כגון, פארוואס פאר הגשה, מנחת נכרים, מנחת נשים, להגשה, יחיד שאינו מביא אף שתי לחם ולחם הפנים, עס איז נאך דעם הגשה, ווייל זיי נאך די מנחה, תלמוד לומר מאלה. ומה ראית לרבות שאר מנחות ולא צו שתי לחם, לחם הפנים? פארוואס ביסטו מרבה אלע מנחות און ביסט מוציא לחם שתי לחם לחם הפנים וואס זיי האבן נישט קיין הגשה, זאגט מיר מרבה אני שאר מנחות שיש בהם לשם, ווייל איך יעדע מנחה וואס פון דעם גיי איך ארויסנעמען א קמיצה און ארויפלייגן אויף א פייער, בין איך מרבה להגשה אזוי ווי מנחת מרחשת, וואס דאס איז די נושא דא. יא? ווייל ס'איז דומה צו דעם און דעם ענין, וועגן דעם א מנחת נשים א מנחת גוי, וואס דעם גייט אויך זיין לשם, איז פאר דעם מאכט מען הגשה. און מוציא אני שתי לחם לחם הפנים שאין בהם לשם. דאס עסן די כהנים, ס'איז דא מהם לשם. זאג מיר ולא מנחת נסכים כולה לשם. א מנחת נסכים, וואס דאס קומט צוזאמען מיט א קרבן, ווען איך ברענג א קרבן ברענג איך מיט דעם א מנחת נסכים, יכול יהא טעונה הגשה עס גייט לשם. דאס גייט די גאנצע לשם. זאל דאס האבן א הגשה תלמוד לומר והקריבה. אז דאס איז א הקרבה. סאו די זאך איז אזוי. עפעס וואס די גאנצע זאך גייט אויף די אישים, זוי ווי א מנחת נסכים, דאס דארף נישט קיין הגשה, ווייל די גאנצע זאך איז איין שטיק הגשה. מען לייגט די גאנצע זאך ארויף אויף די מזבח. עפעס וואס בכלל נישט לשם, אזוי ווי לחם הפנים שתי הלחם, האט אויך נישט קיין הגשה, ווייל אין מהם לשם. וואס דארף הגשה? כל שממנו לשם. סאו, די תורה איז מגלה ביי מנחת מרחשת וואס דאס האט א קמיצה לשם, איז יעדע זאך וואס גייט האבן א קמיצה לשם, אלע מנחת יחיד, און אויך די מנחת גוי און מנחת נשים, אלע פון זיי מאכט מען הגשה. זאגט די גמרא ואפיקתיה, האסט דיך אויסגענוצט די והקריב. וואס האב איך עס אויסגענוצט? לרבות מנחת סוטה, זאגט די גמרא והקריב והקריבה איז דא און מצד די והקריב זאגט אז דארף האבן הגשה, והקריבה זאגט אז ער דארף הגשה נישט קיין אנדערע זאכן דארפן הגשה, און איך בין ממעט מנחת נסכים. מה ראית לרבות שאר מנחות להוציא מנחת נסכים? פארוואס ביסטו מרבה יענעם און ממעט דאס איז זייער פשוט, מרבה אני שאר מנחות שבאות בגלל עצמם, איך בין מרבה מנחות זענען באות בגלל עצמם, זיי זענען דומה צו מנחת מרחשת, און מוציא אני מנחת נסכים שאינן באות בגלל עצמם. יא, ער איז דאך א נספח צו א צווייטע קרבן. זאגט די גמרא ולמנחת כהנים ומנחת כהן משיח באות בגלל עצמם, יכול יהא טעונות הגשה, תלמוד לומר והגישה, אז והגישה איז ממעט, אז והגישה, די מנחה מאכט מען הגשה, און א אנדערע מנחה נישט, וועלכע מנחה בין איך ממעט? מנחת כהן, און מנחת כהן משיח. גמרא האי מיבעי ליה לגופיה שטעונות הגשה. והגישה איז דאך ווי די פסוק זאגט אז מען דארף אז מען זאל מאכן הגשה. איז והגישה נישט איבעריג זאלסט קענען ממעט זיין מנחת כהן. גמרא והגיש והגישה. גמרא מה ראית לרבות שאר מנחות להוציא מנחת כהנים ומנחת כהן משיח. פארוואס ביסטו מרבה? again, מען דארף דאך דא מרבה זיין. והבאת קומט מרבה זיין געוויסע מנחות פאר הגשה, און והגישה קומט ממעט זיין. ווער זאגט אז מען זאל מרבה זיין אלע מנחות יחיד שממנו לשם און מען ממעט מנחת כהן? זאגט גמרא מרבה אני שאר מנחות שיש מהם לשם ובאות בגלל עצמם ויש מהם לכהנים און מוציא אני אזוי שתי לחם ולחם הפנים שאין מהם לשם ווייל זה כולל תקתא מנחת נסכים שאינה באה בגלל עצמה איז דאך נישט דאס. יא. I'm sorry. איך האב געליינט wrong. מוציא אני שתי לחם ולחם הפנים שאין מהם לשם. פארוואס? וואס מיינט שאין מהם לשם ולחם הפנים שתי לחם? די גאנצע זאך עסן די כהנים. מנחת נסכים שאינה באה בגלל עצמה. און מנחת כהנים ומנחת כהן משיח שאין מהם לכהנים. Beautiful. איז בעצם אזוי, ס'דא bunch מיני מנחות. וועלכע מנחה דארף הגשה? אזא מנחה וואס ס'גייט פון דעם זיין א קמיצה אויף די מזבח, meaning אזוי, וואס א חלק דערפון גייט די מזבח עסן, און א חלק דערפון גייט די כהנים עסן. So דאס איז אלע מנחת יחיד נדבה. און מנחת יחיד חוב אויכעט. נאר זיי דארפן עקסטערע לימודים. So מנחת סוטה, מנחת קנאות, מנחת איז איין זאך, מנחת חוטא, sorry, מנחת חוטא, מנחת קנאות, מנחת נדבה, וואס דאס include די מרחשת מיט די מחבת מיט די סולת, מיט די מיט די מיט די מיט די מאפה תנא, יא די מנחת גוי, מנחת נשים, די אלע, פארוואס ביי אלע פון זיי איז דא די שיריים עסן די כהנים מיט די קומץ גייט אויף די מזבח, אזא זאך דארף הגשה. מנחת כהנים כולל תקתא, ער והקריבה, די גאנצע זאך גייט אויף די מזבח. מנחת מנחת נסכים איז אויך די גאנצע זאך מזבח איז אויך עס איז נישט בא בכלל לעצמו און וועגן דעם אין נישט מנחת די שתי לחם לחם הפנים איז נישט דא קיין נישט דא לשם און ממילא זיי האבן נישט קיין הרגשה. Okay. והערים, וואס מיינט והערים? דאס איז קמיצה. יכול בכלי, אז מען זאל מאכן קמיצה מיט א כלי, תלמוד לומר והערים ממנו בקמצו, מה ראה האמור להלן בקמצו, אף ראה כאן בקמצו. אז והערים הכהן, דא ווי ס'שטייט ביי מנחת נדבה, שטייט נישט אז דארף זיין א קמיצה. Okay, so עס קען זיין די כהן נעמט א לעפל אדער whatever ס'איז און ער נעמט ארויס און ער איז מקריב. זאגט די גמרא ניין, שפעטער גייט שטיין והרים בקומצו איז ממילא דא אויך בקומצו. זאגט די הייליגע משנה אלו טעונין תנופה ואין טעונות הגשה. So אונז האבן גערעדט פון דעם וואס דארף הגשה און נישט תנופה. ווער דארף ביידע? איז אזוי. ניין, ווער דארף נאר תנופה נישט הגשה? לוג שמן של מצורע. So לוג שמן של מצורע, א מצורע ברענגט א לוג שמן. ואשמו איז א קרבן אשם. והביכורים, ביכורים, כדברי רבי אליעזר בן יעקב. ואימורי אשם היחיד וחזה ושוק שלהם. און די אימורים פון די פון די שלמים פון א יחיד מיט די חזה ושוק, איז מאכט מען א תנופה פאר מען לייגט ארויף די מזבח. אחד אנשים ואחד נשים. סיי מענער סיי פרויען. אבער דאס איז בישראל. ולא באחרים. נאר פון א איד נישט פון א גוי. Okay. שתי לחם בשני כבשי עצרת, אויכעט איז דא תנופה צוזאמען. שעפסעלעך, לעבעדיגע שעפסעלעך, צוזאמען מיט ברויט. כיצד הוא עושה? נושא שתי לחם, על גבי שני כבשים. ומניח שתי ידיו למטה, מוליך מביא, מעלה ומוריד, שנאמר אשר הנה ואשר יראה. ווי האט מען געמאכט די תנופה? תנופה איז במזרח, והגשה במערב. אבער אין ווען ס'איז דא תנופה און הגשה, ווען ס'איז דא ביידע, איז תנופה איז קודמת להגשות. מנחת העומר און מנחת קנאות טעונין הגשה ותנופה. So אונז האבן יעצט גערעדט די ליסט פון זאכן וואס דארפן תנופה און נישט קיין הגשה. וואס by the way אונז זעמיר ארויס אביסל פון מנחה, נישט נאר מנחה, רוב דערפון זענען נישט געווען קיין מנחות. זאכן וואס דארפן תנופה, כבשי עצרת, די אימורים פון השלמים, די די לוג שמן של מצורע, די ביכורים, דאס דארפן תנופה, נישט קיין הגשה. יעצט. וואס דארף ביידע? מנחת קנאות און מנחת העומר דארפן ביידע, טעונות הגשה ותנופה. לחם הפנים מנחת נסכים אין טעונות, לא הגשה ולא תנופה. רבי שמעון אומר, ג' מינים טעונין ג' מצוות. וואס? ג' מינים, דריי ענינים, דארפן ג' מצוות, שתיים בכל אחת ואחת, ושלישית אין בהם. כ'ווייס דאס מיינט לאמיר זעהן, ואלו הן, זבחי שלמי יחיד, זבחי שלמי ציבור, ואשם מצורע. So לאמיר זעהן. ווי איך פארשטיי יעצט מיינט עס אז ס'דא דריי זאכן, און אל וואס each one of them האבן צוויי פון די דריי. איז דא דריי דריי זאכן, נאכאמאל, זבחי שלמי ציבור, זבחי שלמי יחיד, און א מצורע, זיי אלע דארפן צוויי פון דריי. וועלכע? איז אזוי. זבחי שלמי יחיד טעונין סמיכה חיים, ותנופה שחוטים. So, מען דארף מאכן סמיכה ווען אויף א שלמים. מען דארף מאכן א סמיכה אויף א שלמים, מען דארף מאכן תנופה ווען עס איז שוין געשאכטן. ווי מען האט שוין געזען, אויף די אימורים און די חזה ושוק. ואין בהם תנופה חיים, נישטא קיין תנופה לעבעדיגערהייט. זבחי שלמי ציבור, טעונין תנופה חיים, יא דאס איז די כבשי עצרת, די זיי זענען זבחי שלמי ציבור, דארף מען תנופה חיים, ושחוטים, אבער ואין בהם סמיכה. אשם מצורע טעון סמיכה ותנופה חי, ואין בו תנופה שחוט. פיין. So איז דא דריי זאכן אויף די ליסט. סמיכה חיים, תנופה חיים, תנופה שחוט. און די אלע דריי זאכן יעדער איינער דארף two out of three. און יעדע איינער איז א אנדערע combination. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן, והקריב אותו לאשם, ואת לוג השמן, והניף אותם תנופה. דא רעדט מען פון די מצורע. מלמד שטעונין תנופה כאחד. וואס הייסט כאחד? אז די אשם צוזאמען מיט די לוג דארפן תנופה. ומנין שאף שאם הניף זה בעצמו וזה בעצמו יצא תלמוד לומר והקריב אותו לאשם והניף. יכול יניף ויחזור ויניף. מ'זאל מאכן צוויי מאל תנופה, תלמוד לומר תנופה ולא תנופות. לפני השם במזרח, לפני השם איז במזרח. ואמרת לפני השם יכול במערב. ואמרת לפני השם במערב. יא. ניין. So די מצוה איז צו מאכן תנופה אויף די לוג צוזאמען מיט די אשם. אויב האסט געמאכט עקסטער איז יצא. וואלסטו געוואלט מיינען אז מ'קען מ'זאל מאכן צוויי מאל תנופה? ניין. ניין, איך רעד, ניין. אז מ'דארף צוויי מאל תנופה. איינמאל ביידע צוזאמען און איינמאל יעדער באזונדער. גמרא לפני השם איז במזרח, זאגט די גמרא, נארמאל. איז לפני השם במערב, יא, ווייל די די דארט די מערב איז די היכל, קדשי קדשים איז במערב, so ווי נענטער צו די פתח ההיכל איז לפני השם. אמרי, אנא מלמנחה דיקרא חטאת, וחטאת טעונה יסוד וקרן דרומית מזרחית לא היה לה יסוד. וועגן דעם דארף עס זיין במערב, אבל הכא לפני השם קרינא ביה. אה, פונקט פארקערט. לפני השם מיינט נישט דווקא במזרח. לפני השם מיינט אפילו במזרח. אז ווילאנג ס'איז אין די מזבח איז לפני השם. זאגט גמרא, אונז, אבער ביי קרבן חטאת איז לפני השם מיינט דווקא במערב. איז זאגט גמרא, איך פארשטיי נישט, לפני השם מיינט בדרך כלל דווקא מערב, איז פארוואס דא איז לפני השם מיינט אפילו מזרח אויך? לכאורה זאל זיין דווקא מערב, זאגט גמרא ניין. ביי חטאת וואס דארט דארף מען האבן א יסוד, און קרן מזרחית דרומית האט נישט קיין יסוד, ממילא איז לפני השם קען נאר זיין דרומית מערבית. אבער דא וואס מען דארף נישט האבן קיין יסוד, איז any corner איז anywhere אין די מזבח איז גוט. ביי ביכורים דרבי אליעזר בן יעקב, מה רבי אליעזר בן יעקב דתניא, ולקח הכהן לימד על הביכורים שטעונה תנופה, דברי אליעזר בן יעקב, מה טעם דברי אליעזר בן יעקב? וואס? שטייט והניחו. שטייט והניחו. איז דער והניחו יא. און פון די דאס גיימיר זעהן דא. איז דער והניחו משה חיים קען ממש רש"י'ס אויסערווענדיג unbelievable. דאם זאל זיך לערנען by the way. עס קומט נאר פון איינער וואס איז מעביר סדרה. און לעצטע יאר פרשת ויקהל האסטו דיך אונטערגענומען מעביר סדרה צו זיין. איך אויך. און זייט דעמאלטס, איך פלעג נישט אזוי, איך בין נישט געווען אזוי גוט מעביר סדרה זיין. און פרשת ויקהל פקודי איז געווען די שווערסטע וואך אייביג פאר מיך מעביר סדרה צו זיין. און ס'איז געווען א יאר וואס איך האב זיך אונטערגענומען מעביר סדרה צו זיין, איך האב מעביר סדרה געווען ביז פרשת ויקהל פקודי. פרשת ויקהל פקודי בין איך געווארן אזוי frustrated פון די משכן מיט אזוי הונדערט מאל, אז איך האב געסטאפט מעביר סדרה זיין. און לעצטע יאר פרשת ויקהל פקודי אלס תשובת המשכן האב איך אנגעהויבן נאכאמאל, ברוך השם זייט דעמאלטס בין איך מעביר סדרה יעדע וואך, ממני ילמדו וכן יעשו, איך גלייב אז די עולם איז מקפיד anyway, אבער מעביר סדרה זיין איז זייער א חשוב'ע זאך, so סתם עצה טובה קא משמע לן, מ'דארף עס טון אויף א פראקטישע וועג, איך טו עס אויף א וועג אז די צווייטע מאל מקרא טו איך בשעת'ן ליינען, ווייל דא ברוך השם איז שטיל ביים ליינען, so איז דאס, איך טו די צווייטע מאל מקרא דעמאלטס, דאס דארף מען זיך הכל טון דורכאויס די וואך, איינמאל מקרא און איינמאל תרגום. וואס הייסט? ניין, קענסט טון וויאזוי ס'ארבעט. so איך טו מקרא תרגום, און שבת טו איך איינמאל מקרא. so, דו טוסט יעדן טאג? אה, מען קען עס טון מיט לאק א חומש, any חומש ארבעט, מען דארף נישט טון מיט די app. און די זאכן. יא. זאגט מיר מאי טעמא דרבי אליעזר בן יעקב, גמר יד יד משלמים. כתיב הכא ולקח הכהן הטנא מידך וכתיב התם ידיו תביאינה. מה כאן כהן אף להלן כהן, מה להלן בעלים אף כאן בעלים. הא כיצד? פיין. so ביי ביכורים רעדט מען פון די כהן, ביי די שלמים רעדט מען פון די בעלים. ידיו תביאינה. ידיו תביאינה. ניין, ידיו תביאינה רעדט פון די בעלים? ניין, דארט שטייט אויך. אבער ידיו תביאינה את אשר השם את החלב הזכות תביאינה את הכהן להנף אותו תנופה לפני השם. so זאגט ער אזוי, מה כאן כהן אף להלן כהן, מה להלן בעלים אף כאן בעלים. so יעדער איינער לערנט א זאך אויף די צווייטן, הא כיצד, כהן מניח ידו תחת יד בעלים ומניף. איז דאס איז ממילא דא זעה איך אז ס'דא תנופה ביי ביי ביכורים. גמרא ולימא נמי כדברי רבי יהודה דתניא רבי יהודה האלט דאך אויך אזוי, והנחתו זה תנופה. גמרא אתה אומר זה תנופה אינו אלא הנחה, כשאומר והניחו הרי הנחה אמור. הא אינו מקיים והנחתו זה תנופה. און ממילא איז אפילו רבי יהודה, נישט נאר רבי אליעזר בן יעקב האלט ס'דא תנופה ביי ביכורים, רבי יהודה האלט אויך ס'דא תנופה ביי ביכורים. זאגט די גמרא, אמר רבא הואיל ופתח ביה הכתוב תחילה, זיין פסוק שטייט קודם, רב נחמן יצחק אמר הואיל ורב גבריה. רבי אליעזר בן יעקב איז איז א גרויסע א גרויסע איז חשוב'ער פון רבי יהודה. יא די הלכה איז אז אז משנתו פון רבי אליעזר בן יעקב איז קב ונקי. קב ונקי מיינט אז ס'איז ווייניג, נישט דא אזוי ווי רבי אליעזר בן יעקב הלכות, אבער ווען יא איז הלכה כמותו. ווייל ס'איז נקי, ס'איז ריין. און וועגן דעם, די גמרא וויל ענדערש quote ן, די משנה וויל ענדערש quote ן רבי אליעזר בן יעקב. אבער על כל פנים איז גערעכט אז רבי יהודה האלט אויך אז ס'איז דא תנופה ביי ביכורים. אימרי שלמי יחיד וחזו ושוק שלהם, אחד האנשים ואחד נשים בישראל אבל לא בחרם מאי קאמר. אמר רבי יהודה אמר רבי יהודה קאמר, אחד האנשים ואחד נשים קרבנו טעון תנופה. ותנופה עצמה, די גאנצע קאנצעפט פון תנופה איז בישראל אבל לא. יא, אבל לא בידי נשים. אז נשים'ס קרבנות, נאכאמאל. אז אז די תנופה איז נישט ביי נשים. meaning אז די די כהן מאכט תנופה נארמאל, נארמאל איז כהן מניח ידיו תחת ידי בעלים, און די כהן מיט די בעלים צוזאמען מאכן תנופה. און ביי ביי א פרוי איז נישט דא דאס, ביי סוטה יא, ביי אלע אנדערע קרבנות נישט. ביי א א נארמאלע קרבן, א נארמאלע דאס, איז די כהן מאכט תנופה לעצמו. תנו רבנן בני ישראל מניפין ואין עובד כוכבים מניפין. בני ישראל מניפין ואין נשים מניפות. אמר רבי יהודה, אמר רבי יוסי, מצינו שחילק הכתוב בין קרבן ישראל לקרבן עובד כוכבים. לקרבן. מצינו שחילק הכתוב בין קרבן ישראל לקרבן גוים. וקרבן נשים בסמיכה. ניין מען רעדט דא בסמיכה. איז אזוי, רבי יוסי זאגט אז דער חילוק צווישן אידן און גוים און די חילוק צווישן בני ישראל און בנות ישראל, דאס זעט מען נישט נאר ביי תנופה, דאס זעט מען ביי סמיכה. יכול, דאס זעט מען ביי סמיכה. יכול נחלוק בתנופה, אז בתנופה זאל זיין אנדערש. לא. מה לי חלק בסמיכה שהסמיכה בבעלים, נחלוק בתנופה שהתנופה בכהנים. גיב מיך א second, גיב מיך א second. תלמוד לומר בני ישראל, בני ישראל מניפין ואין עובד כוכבים מניפין. בני ישראל מניפין ואין הנשים מניפות. אה. סאו טענה'ט עס אזוי. אונז האמיר געזעהן אז די קרבן פון די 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 גוי, אז א גוי מאכט נישט תנופה. און א און א פרוי מאכט נישט קיין תנופה. אבער די כהן מאכט די תנופה. איז אפשר טענה'ט ער אז די כהן זאל אויך נישט מאכן תנופה. אזוי ווי ביי סמיכה. וואס ביי סמיכה די הלכה אז בני ישראל סומכין און גוים זענען סומך און פרויען זענען סומך איז די קרבן נישט דא קיין סמיכה. איז אויב אזוי זאל ביי תנופה זיין די זעלבע זאך. היות די גוי און להבדיל די פרוי מאכן נישט קיין תנופה, איז דעמאלטס זאל בכלל נישט זיין, זאל די כהן אויך נישט מאכן. דאס איז וואס די גמרא זאגט. אמר רבי יוסי. מצינו שחילק הכתוב בין קרבן ישראל לקרבן גוי, וקרבן נשים, בסמיכה, וואס דארט איז נישטא קיין סמיכה בכלל, איז יכול נחלוק בתנופה, אז תנופה זאל בכלל נישט האבן ביי א גוי און ביי א פרוי זאל נישט זיין קיין תנופה, זאגט די גמרא לא. מה לי חלק בסמיכה, שהסמיכה בבעלים, נחלק בתנופה שהתנופה בכהנים? יא. מה תלמוד לומר בני ישראל, בני ישראל מניפים, ואין עובד כוכבים מניפים, בני ישראל מניפים ואין הנשים מניפות. ניין. פארקערט. סמיכה איז בבעלים. זאגט די גמרא ניין, דאס איז די חילוק. סמיכה איז בבעלים. נאר בבעלים. so סמיכה איז בבעלים מיינט אויב א גוי קען נישט מאכן קיין סמיכה, נישט דא קיין סמיכה. אויב א פרוי להבדיל קען נישט מאכן קיין סמיכה, נישט דא קיין סמיכה. מה שאין כן תנופה וואס תנופה איז אויך בבעלים, איז דעמאלטס אין הכי נמי די בעלים זענען בבעלים ובכהן, און ממילא די גוי קען דאך נישט מאכן קיין תנופה, איז רוקן מיר ארויס פון די picture, אבער די קרבן קען נאך האבן תנופה. בני ישראל מניפין, ואין עובד כוכבים מניף, מניף, אבער ער נישט מניף, אבער די קרבן האט תנופה. ווייל סמיכה איז בכלל נישט דא קיין כהן. פיין, beautiful, אונז האבן געענדיגט, אונז זעמיר דא בלייבן. בשלום.